السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا مستر عمرو، وإن شاء الله هناخد مع بعض lesson 2 في geometry the relation between the angles. بس قبل ما نبدأ في ال relation between the angles I'm gonna show you something. عايز أوريك حاجة. دلوقتي أنا عارف إحنا زي ما اتفقنا مع بعض المرة اللي فاتت إحنا عارفين إن ده عبارة عن straight angle وال straight angle كان 180. If we have here some of the angles equal to 60, you will be able to get the next. يعني حضرتك هتقدر تجيب ال adjacent بتاعها أو اللي جنبها، يعني اللي هي عبارة عن مثلا إيه. فهي asks you to tell him about the measure of angle Cbd. يعني هو عايزك إن أنت تقول له الأنجل دي. أنا عارف إن both of these angles together are supplementary. Supplementary means the sum of these angles equal to 180. يعني supplementary الsum بتاعهم بيبقى 180. So right over here I'm gonna I want to tell him about the measure of angle CBD. So CBD equal 180 minus 60 equal to 120. يعني احنا بنتفق مع بعض طالما في missing, we have here missing angle CBD, and right over here I just want to get it. So it will be 180 minus 60, so it will be 120. So let me give you another example. If you get here something like this, عندنا هنا بقى شكل تاني. هنا X هنا y straight angle. The first line here is 110, maybe 110, and this is, it's going to be 30 like y z l. And right over here we have your missing. Find the measure of angle LZX. And how can I get it? Let me remind you, the sum of all these angles together equal to 180. يعني مجموع أو الsum بتاعهم كلهم 180. وأنا عايز أجيب the measure of angle LZX. طبعا هتبقى عبارة عن 180 minus 110 plus 30, and you have to put them between brackets like this. طبعا عشان اقدر اجيب الميسنج او الانجل دي بتبقى 180 minus 110 plus 30, so it will be 40. طبعا تقدر تجيبها by using your calculator. خلينا افكرك بحاجه تانية. عندنا حاجه اسمها angle bisector. الانجل bisector هو عباره عن a line cuts into two congruent angles. يعني ايه يا مستر؟ يعني مثلا لو على سبيل المثال انا عندي هنا اوكي ممكن احنا عارفين ان دي right angle triangle which consists of two rays, one of them vertically and another one horizontally. دي عبارة عن right angle triangle. and خلينا افكرك ان احنا بنحط هنا little square to remind you that we have here right angle triangle. طيب لو انا عندي angle bisector like this, عندنا هنا angle bisector، هتقولي طب انا هعرف منين؟ بيحط هنا maybe you'll find the label like this. عندنا هنا two stars which mean that 90, these 90 divides into two equal or two congruent parts. يعني أنا عارف إن هنا الانجل دي 90 اتقسمت ل two equal parts. So the first part it will be 45 degree and the second part it will be 45. And you can verify حضرتك تقدر تتأكد if you add up 45 plus 45 you will get 290. So you did it well. لو حضرتك عايز تتأكد لو عملت adding لل 45 plus 45 وحصلت على 90 يبقى فعلا يبقى فعلا انت بتحل صح. طيب خلينا ناخد another example. If you get here another thing like this, I'm gonna erase it. أنا همسح دي. طيب فلو افترضنا مثلا على سبيل المثال إن إحنا عندنا a straight angle like this وعملنا dividing into three equal or congruent parts. طبعا وأنا حاطط label, these labels, which mean that we have three equal parts or three congruent parts. And I think you have noted that we have here a straight angle, which means that we have here 180, and you want to distribute it over three parts. So you have to divide it by 3. 180 divided by 3, so each angle equal to 60. And the first part it will be 60, the next part it will be 60, the third part it will be 60. And you can check your answer if you try to add up all these angles together. If you get 180, so you did it very well. يعني انت حضرتك تقدر تتأكد لو عملت adding لكل الانجلز دي مع بعض يبقى انت عملتها صح ومظبوطة جدا ومفيش مشكلة. تمام. فبالتالي احنا كان عندنا حاجة اسمها angle
bisector والangle bisector هو عبارة عن line cuts into two congruent parts from the middle يعني هو بيقسمها من الميدل ل two congruent parts لو كانت هي 60 it would be 30 and 30 and so on وكذا. Let's move to another point we have here the first أول حاجة موجودة معانا هي vertically opposite angle which means that if we have here two straight line like this ركزوا بقى معايا if we have here two straight line like this احنا عندنا هنا two straight line I'm gonna call the first AB and I'm gonna call the second as XY and they intersect at point يعني هم اتقطعوا في point البوينت دي اللي هي M. طيب ايه اللي هيحصل يا مستر؟ the measure of angle 1 it will be equal to the measure of angle 2 والmeasure of angle 3 هتequal معايا measure of angle 4 بمنتهى البساطة. يعني يا مستر هل الكلام ده على طول؟ لا. ده في حالة if the two straight line intersect at one point then the measure of each two vertically opposite angles are equal. each two opposite angles are equal which means that طيب بكتب الكلام ده steps ازاي يا مستر؟ بقول since XY وبعمل السيمبل بتاع الستريت intersect لو حد فاكر بقى السيمبل بتاع الانترسكشن intersect AB at the point of M. هتقول لي طب وانا لما كتبت كده ده معناه ايه؟ معناه ان انا هقدر you can implement حضرتك تقدر تطبق that theory that each two vertically opposite angles are equal in measure. So therefore the measure of angle AMX which equal to the measure of angle YMB. That sounds great. طبعا واضحة جدا ومفيش مشكلة خالص. طيب وهناخد examples عشان نفهم الدنيا فيها ايه. So let me give you an example. Let's get started with the two straight line. This is the first one. We are gonna call it as DC. ده عندنا الأول هو DC وعندنا التاني هنا هنسميه مثلا for example AB. And by the way we have here intersection point. I'm gonna call it as M. طيب the first angle here equal to 50 as long as that we have the first angle equal to 50 which means that the opposite equal to the same measure equal to 50 يعني طالما عندنا الأولى دي 50 يبقى الopposite ليها equals the same measure equal to 50. بصوا يا جماعة بدون تعقيد هي الفكرة كلها simple جدا بسيطة جدا. احنا هنا بنقول طالما حصل الكونديشن اللي هو الكونسترينت أو الكونديشن بتاعنا it meets up our constraint يعني ده بينفذ فعلا اللي احنا عايزينه. So as long as AB a straight line intersect with DC at the point of M حصل فعلا يا مستر intersection. تمام ايه اللي هيحصل بقى يا مستر؟ يبقى therefore the measure of angle AMC which equal to the opposite it will be equal to the measure of angle BMD يعني هتيكوال معايا الميجر angle دي BMD which equal to 50 degree. يبقى دي طلعت معايا 50 degree واكتب له هنا vertically opposite angle وبكتب طبعا abbreviation او الاختصار بتاع the first letter of everywhere بكتب اول حرف من كل كلمة vertically opposite angle. يعني انا قدرت اطبق طيب تاني مطلوب معانا هو طالب مني بيقول لي find the measure of angle اللي هي هعمل عليها الليبل دي x. find this angle. طيب this angle is unknown دي بالنسبة لنا missing. تمام حلو جدا بس أنا عارف إن هي موجودة في straight angle يعني هي supplements يعني هي السم بتاعها مع اللي جنبها بتequal معايا 180 and we have the measure of angle AMC يعني أنا عارف الميجر بتاع angle AMC. طالما أنا عارف الميجر بتاع angle AMC إن هو عبارة عن 50 أقدر أجيب اللي جنبها أو الadjacent بتاعها اللي هي هتبقى يبقى ساعتها أقول له since in the measure of angle AMC plus measure of angle CMB equal 180 لأن هما supplementary يبقى therefore measure of angle CMB equal معايا 180 minus ال 50 it will be 130 يبقى أنا قدرت أجيب إن دي 130 and the last required وآخر required طالب مني AMD يبقى هو طالب ال AMD اللي هي خلينا نعملها بكالر تاني اللي هي باللون الأخضر ده
طالب مني الانجل دي. طب ما انا عارف ان سي ام بي اصلا كانت 130، يبقى الاوبوزيت ليها will be the same thing equal 130 vertically opposite angle. طبعا وهكتب نفس الستيب since in AB intersects مش عارف هو باين ولا لا، بس AB intersects with CD at the point of M, which means that the measure of angle CMB equal the measure of angle AMD equal to 130 degree vertically opposite angle. أظن الموضوع سهل جدا، مش محتاج يعني الموضوع باختصار. لما بيكون عندنا two straight line وحصل intersection، هعيدها تاني. I'm gonna repeat that. عندنا هنا AB وعندنا هنا for example CD. طالما لو افترضنا مثلا if we have here the first one equal to 50, so the opposite equals the same measure equal to 50. طبعا انا عارف ان ده كام 50، فالadjacent بتاعي يبقى 130، يبقى ده الopposite ليها will be 130. خلينا نروح لحاجة تانية، وعندنا هنا examples و question هنا. خلينا نفتكر مع بعض how can I solve it، ازاي اقدر احلها. خليني افكرك ان احنا عندنا هنا the first one او اول حاجة موجودة هنا طالب مني the measure of angle AMC، بس انا دلوقتي انا مش مهتم بيها. اول حاجة I'm trying to determine which two straight line intersect. انهي two straight line حصل لهم intersection او الانترسكشن حصل ما بين انهي two straight line. هنا قال لي AB intersects CD، ف I'm gonna كده احددها، يبقى AB with CD. تمام. ولما بيحصل intersection ده معناه ان H2 vertically opposite angle are equal in measure. طيب حلو، هو عايز طالب مني AMC. I'm gonna color it AMC اهي اللي هي الانجل دي. طيب الانجل دي هتيكوال معايا الصم بتاع الاتنين اللي قصادهم، فبقول كده since ان AB intersects CD at the point of M, which means that the measure of angle DMB كلها DMB هتيكوال معايا measure of angle AMC which equal to، هنجيب بقى الصم بتاعهم اللي هي هتبقى عبارة عن 25 plus ال 45 اللي هي will be 70. خلينا نروح للي بعدها، وهنا زي ما اتفقنا مع بعض ان احنا اول حاجة try to determine which two straight line intersect. هنا انهي two straight line حصل لهم intersection. عندنا هنا AB with DC. okay sorry AB with DC. طيب تمام. هنا طالب مني DME. خلينا نفتكر كده مع بعض DME الانجل دي كلها. بس قبل اي حاجه الانجل دي انا عارف ان هي which consists of two parts، يعني هي بتتكون من two parts. This is the first part and this is the second part. تمام يا مستر، ما هي DME. فDME اللي هي دي اللي هي باللون الاحمر دي DME، فاحنا عارفين ان هي بتتكون من two parts. طب مش الانجل دي 50؟ يا مستر 50، يبقى الاوبوزيت ليها equals the same thing equal to 50. طيب ازاي اكتب الكلام ده؟ زي ما اتفقنا مع بعض since ان AB intersects with CD at the point of M, which means that طبعا ده معناه ان AMC كانجل measure angle AMC هيكون معايا measure angle DMB. يعني الانجل دي هتيكول معايا نفس او the same measure، فهتيكول معايا 50. but here he wants from you to tell him about the entire angle. بس هنا عايز الانجل كلها كاملة DME, which means that it will be 50 plus 70, it's going to be 120. I think it's pretty clear, it's pretty easy. سهلة جدا جدا، ما فيهاش مشكلة خالص. هنا بقى طالب مني the measure of angle BMD الانجل دي. طبعا خلينا نتفق مع بعض ان انا طالما عرفت الاوبوزيت ليها يبقى هعرف الانجل. تمام حلو جدا. وخليني افكرك ان انت we have here angle
بايسكتور. انت حضرتك عندك هنا الانجل بايسكتور اللي كنت بشرحها لك من شويه. هتقول لي طيب اعمل ايه يا مستر؟ اتعامل مع الانجل دي كلها الاول. احنا عارفين دي straight angle which means it's going to be 180. تمام يا مستر، هتبقى 180. تمام، اعمل ايه؟ فتقدر تجيب الانجل دي، تقدر تجيب الانجل ثانيه. اوكي، تقدر تجيب الانجل دي. طيب how can I get it؟ أول حاجة هقول له measure of angle AMC which equal to 180 minus الموجود. هتقول لي يا مستر بس ما فيش حاجة موجودة. لا، خليني أفكرك. you have here a little square. واضح جدا إن عند حضرتك a little square which means it's going to be 90. يعني معنى كده إن هي it will be 90 so it will be 90. خليني أفكرك إن 90 دي مش بتاعت angle واحدة، دي بتاعت both of the two angles. بتاع ال two angles but I want just one of them. بس أنا عايز واحدة منهم بس. so it will be the measure of angle AMC which equal to 90 over 2 or divided by 2 it will be 45. يبقى دي 45 ودي 45 وأنا عايز اللي قصادها أو ال opposite ليها so it will be the same thing vertically opposite angle so it will be 45 as well. يعني دي برضه هتبقى 45 لأن هي هتكون شبه اللي قصادها أو زي اللي قصادها بالظبط. اعتقد ان الكلام ده مش صعب والدنيا يعني فيه كويسة جدا ولذيذة جدا وما فيهاش مشكلة خالص. خلينا ناخد example تاني. ممكن يكون ده مثلا ايه a little bit tricky مثلا، ولا في مثلا ايه يعني عندنا هنا example زي كده. تمام، وخلي بالك بقى معايا ان احنا عندنا هنا بس في حاجة كده array كده هنا MC وهنا دي ده 28 degree ده we don't know it. we have here 115 A B H and right over here find the measure. هو طالب مني الميجر بتاع الانجل labeled with the question mark، يعني اللي معمول عليها او اللي هي محطوط عليها question mark. طيب هتيجي تقول لي يا مستر how can I get it؟ by the way لو خليني افكر حضرتك بس ان احنا عندنا we have here two straight line intersecting point. في عندنا two straight line حصل لهم intersection فلازم تحددهم الاول. the first line it will be there right over there and the next one it will be here. فبالتالي طالما حضرتك قدرت تجيب الانجل دي باللون الازرق دي so you will be able to get the next or the opposite. لو حضرتك قدرت تجيب اللي باللون الازرق هتقدر تجيب اللي قصادها. تقول لي تمام يا مستر وازاي اقدر اجيبها اصلا؟ خلينا افكرك that we have here supplementary. يعني الانجلز دول السم بتاعهم 180 صح؟ مش هما straight line on the same straight line، يعني هما نفس ال straight line so the sum of the measure equal to 180. يا مستر صح. فاول حاجه هنقدر نجيب الميجر بتاع الانجل DMH. اوكي دي MH اللي هلونها لك كده دي يعني اللي باللون الأحمر دي. How can I get it؟ إزاي يا مستر يبقى 180 minus السم بتاعهم اللي هو 115 plus 28 فهتبقى عبارة عن 37. طبعا باستخدام الكالكوليتر بتاعتك هتقدر تجيبها اللي هي will be 37. يبقى أنا قدرت أجيب الميجر بتاع angle DMH which equal to 37. إزاي يا مستر؟ أنا عارف إن دول on the same straight line. كل دول أهم، كل دول on the same straight line يبقى السم بتاعهم equal 180. فقدرت أجيب الميسنج by subtracting the sum of these angles. يعني مجموع الاثنين دول angle number 1 مع angle number 2 طلع السم بتاعهم كان عبارة عن 143 and subtracted 143 from 180. يعني أنا عملت subtraction لل 143 من 180 so I got 37. يعني حصلت على 37. So how can I get the opposite؟ طبعا أنا عارف إن as long as طالما AD ك straight line intersects with BH ك straight line at the point of M which means that ده معناه إن measure of angle DMH هت equal معايا measure of angle AMB اللي هي هت equal the same measure equal to 37 because it's a vertically opposite angle. And let's move to another question right over here. عندنا طبعا حاجة لازم حضرتك تكون مدركها وعارفها كويس جدا accumulative angles. accumulative
angles at point. الاكيوموليتيف angles at point السم بتاعهم بيكوال معايا 180. مش فاهم يا مستر يعني ايه؟ يعني انا لو عندي point هنا وعندي هنا angle كده مثلا كده، السم بتاع دول هيكوال معايا 360 ودي تقدر تطبقها على اي زوايا اتجمعت حوالين point. الزوايا لما تتجمع حوالين point السم بتاعها بيكوال معايا 180 and let me convince you. خليني اقنعك. ليه يا مستر؟ هقول لك. لان الفكرة كلها ان احنا عندنا هنا two straight angles. This is the first one equal 180, the next one equal 180. طبعا يبقى السم بتاعهم 360. يبقى فعلا الزوايا المتجمعة حوالين point equal to 360. نفس القصة بالظبط، لان انت لما بتعمل entire او بتلف circle كاملة the entire circle equal to 360. بالتالي نفس القصة اللي هي entire circle هتيكوال معايا 360. وقبل ما نروح للاكزامبلز اللي قدامك خليني اديك اكزامبل كده عشان تفهم احنا المفروض نعمل ايه. If we get a right angle like this، احنا عندنا هنا right angle. طبعا زي ما اتفقنا مع بعض هو ما بيقولش، هو بيحط little square زي كده عشان يفهمك ان دي طبعا دي right angle. طيب طبعا انت عارف ان right angle equal to 90، مش محتاجين نقول خلاص بقى. وهنا we have here 70. And right over here he asks you find the measure of angle AMD. How can I get it? طيب حضرتك قبل اي حاجة انت عارف ان دول زوايا اتجمعوا حوالين البوينت M. Accumulative angles at the point M. طيب what I want to do right over here I want to get the missing. انا حضرتك عايز اجيب الميسنج اللي هو الانجل AMD. فبقول كده since ان measure angle AMB plus measure angle، بقول بما ان ده plus ده plus ده plus ده equal to 360. since measure angle AMB plus measure angle BMC plus measure angle CMD plus measure angle AMD equal to 360. وبقول ال reason and you have to show the reason أو تقول له reason يعني accumulative angles. So right over here I'm gonna get the measure of angle AMD. طيب يعني دلوقتي هقدر اجيب الميجر بتاع الانجل AMD by subtracting the sum of all these angles together from 360. but 360 minus 90 ما تنساش 90 plus 40 plus 70 so it will be 160. قدرت اجيب دي ان هي كانت عبارة عن 160 by using the same steps. So you have to get the measure of angle BMC. باستخدام نفس الخواص حضرتك هتقدر تجيب الميجر بتاع الانجل BMC. طيب خلينا افكرك ان انت 3 دول accumulative angles، فبالتالي هتبقى عبارة عن 360 minus الانجلز اللي موجودة. The first one it will be 150 والتانية 90 so it will be 120 بمنتهى البساطة. نفس القصة اللي بعدها it will be 360 minus السم بتاعهم اللي هو هيبقى 110 plus ال 45 plus ال 90. وما تنساش ان عند حضرتك 90 عشان ايه تبقى فاكر، تبقى 360 minus السم بتاعهم اللي هو 110 plus ال 45 plus ال 90 so it's going to be 115. دي نفس القصة هي ما تخوفش خالص. هتقول لي يا مستر لا ده في two angles unknown. هقول لك لا، ما هو انت لو عرفت الاولى هتقدر تعرف الثانية. so it will be 360 minus السم اللي هو 140 plus ال 100 plus ال 50 هات minus 360. وفي الاخر ما تنساش ان دي انجل بيسيكتور. هتقول لي يعني ايه انجل بيسيكتور؟ الانجل بيسيكتور يا جماعه هي اللي لما يكون عندنا ray cuts the angle into two equal or two congruent parts. يعني احنا عندنا في ray بيقسم الانجل ل two equal parts or two congruent parts. فبالتالي اهم 360 minus ال 100 plus ال 140 plus ال 50 ف it will be the result it will be 70. وما تنساش ان 70 so you have to divide this 70 into 2 over 2 so it will be 70 divided by 2 so
each one of these angle equal to 35. The first will be 35 and the next it will be 35. And you can verify the answer if you try to add all these angles together. If you get 360, so you did it well. حضرتك تقدر تتأكد ان انت تعمل adding لكل الانجلز دي مع بعض. لو حصلت على 360 يبقى فعلا انت عملتها صح. And we have finished and see you the next time ان شاء الله. Bye bye.